Halo teman-teman, hari ini kita mau unboxing mainan terbaru dari kita. Yang pertama ada pistol air, terus ada gelembung, ada boneka untuk Mas Jamal kesini buka. Terus ada action figur, ada Amerika, ada Hulk, ada Iron Man, ada Thor, ada papan tulis buat adikku, ada mobil remote. Tonton terus video ini. Terima kasih sudah nonton. Satu-satu, ayo. Pertama kita bukanya dari Thor, Iron Man, Hulk, dan Amerika. Langsung kita buka. Begini teman-teman, nanti kalau ini udah ditulis, ini tinggal dihapus teman-teman. Okay. Nah, gini. Kalau udah selesai, teman-teman nanti kalau selesai dulu, kita main lagi. Sekarang kita hapus. Nah, ini dia begitu. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Teman-teman, ini dia mainanku. Thor. Kelihatan kan? Teman-teman, ini Thor ini bisa nyala, tapi kita nyalakan dulu. Oke, sekarang kita nyalakan di sini dulu ya. Kalau sudah kita taruh di sini mainannya. Okay. Nah, sekarang yang kedua ada Iron Man. Ini kayaknya bagus nih. Ini bisa nyala teman-teman, Iron Man-nya. Nah, bisa taruh sini. Oke. Delek sudah taruh sini. Nah, sekarang apa, ayo? Nah, sekarang ini teman-teman. Teman-teman, ini bisa nyala. Bisa nyala. Tapi kita taruh sini. Okay. Nah, yang kedua ada Amerika. Di sini ada Kapten Amerika. Tangannya Kapten Amerika, teman-teman. Okay. Pasang nggak ya? Bisa teman-teman. Sebentar ya teman-teman. Kita pakai nyala teman-teman. Coba.
Teman-teman sekarang kita mau bilang pistola yang dulu diisi air. Teman ini ada satu lagi namanya boneka, ini buat teman aja. Ini aja. Kita sudah lihat. Sekarang kita mau mainkan pistol air. Kita dulu nih. Teman-teman. Okay. Terus punyanya Dek. Dar. Tapi Tembak terus. kena. Teman-teman, sekarang kita lihat dalam gua. Video. Guys, ya aja.